بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Деррига хилда шун массане. Цхьа ши кӀира да, Сунженский районе, ГӀалгӀай мехка, фуд ца ховш, лелаьцад, никъ Ӏочубаьккхаб, БТР-аш, Уралаш яхаш, цхьа фуд ца ховш, е цхьан саго мехка хьакимаш да тхо яхаш, наха жоп ца луш цхьа хӀама да Сунженский районе, ГӀалгӀай мехка латташ. ХӀанзалца вӀашагӀкхийттача, из дувцача хана кӀезига сабар дергда вай, сабар дича хургда вайна, сабаре хургдар вай яхаш дийцад оаха хӀанзалца. Но хӀанз, бакъдар аьлча, сабар де йиш йолаш ха яц, хӀана аьлча на официальных сайтах Нохчий мехка, Грозный информ, кхы тайп-тайпара сайташка, благодаря закону, принятому в 2012 году, тхоай лаьтта цӀа даьхкад тхо, никъ хьачубоаккхаш доахк тхо, яхаш, цар яздеш, официальный источниках къамаьл да. Из доацаш вай гӀалгӀай кегий нах селханца хьалбаха, хьажачул тӀехьа цар я съёмкаш я, цига Ӏаьдал долаш, никъ хьачубаьккха моттигаш йолаш. Цудухьа е хӀама гаьна далийта йиш йоацилга, хӀаманна жоп дехаш, ер фуд ер? Вайна ховш да ер, вайна вай хьакимашта ховш да ер, ховш дац ер, е царна хала ховш даьд из, е ца ховш багӀаш ба из, аьнна, вӀашагӀкхетар да тха. Бакъдар аьлча, из хӀама хьадоладенна, цхьа зӀамига хӀама дувцаргда аз, из хӀама хьадоладенна дукха ха я из доагӀаш латт, но хӀанз тӀехьара доладеннар, 2012 году доладеннад из, нохчий парламенто закон принять даьчул тӀехьа, из Карабулак, Нестеровск, Вознесеновский, Чемульга, ерригаш включить деш цар закон принять даьчул тӀехьа. Цу хана дӀадоладеннад из. Из закон цар принять даьча хана, из закон Конституции Российской Федерации яхаш вай основной закона соответствовать деш дац из, аьнна, цу хана из къамаьл доладаьдар. Из къамаьл доладаьдар, из болх дӀа а болабаьбар, из болх дӀачакхбаккха хьежабар. ХӀанзалца оаха хьоадаь дац из, но хӀанз из хьоаде дезаш хӀама хьатӀакхаьчанга да, из дӀахьоадергда оаха. Вай парламенто фу даьд, кхычар вай хьакимаша фу даьд ховргдолаш. Цо из закон принять даьча хана, из сразу обжаловать де дезаш дар из. Конституционный суд Российской Федерации Санкт-Петербурге йоал из. Дергдий оаш аьнначул тӀехьа вай парламенте бахачар хӀанз дергда, кхоана дергда яхаш ха йоаеш латтанга да. Цу 2012 году принять даьд закон, в феврале, 9 февраля 2013 года вступить даьд цо законную силу. Цу нохчий парламенто принять даь закон. Вай лаьтташ чулоацаш. Цар из кхы хӀама хьадаь ца доаллаш вай депутаташ, аз айса. Со, бакъдар аьлча, хана воккха вацар цу хана, 24 шу даьнна саг вар со. Но хӀаьта цар ца денга да, сайна ховча хьаькъала де да-кх аз, кӀезига дакъа лоаца да-кх аз, аьнна, жалоба хьакийчъяь, несоответствие закона, нохчаша принять даь долаш, нохчий парламенто принять даь долаш закона соответствовать деш дац, аьнна, Конституционном суде жалоба яхийтар оаха. Жалоба яхийтар аз цу хана, хьакийчъяьяр. Ер Конституционный суд Российской Федерации 12 марта принять даьд ер. То есть ши-кхо ди кӀира далехьа закон принять, вступить даь в силу, аз дӀаяхийта жалоба яр ер. Соответствовать деш дац, аьнна. Укх тӀа полностью мел йолча норм, правила разграничения между субъектами нарушить даьд, аьнна, укх тӀа тӀаяздаь латт мел долаш дола хӀама. Из цу парламента принять даь долаш дола закон отменить дергдолаш дар сразу Конституционный судас. ХӀана аьлча, мел йолча нормаш нарушить яьй цар. Иштта границаш екъаш хулац шин субъекта юкъе. Из дергдола, из каьхат дӀакхаьчача тӀехьа Конституционный суде, ер дӀакхоачашехьа, сога телефон техар руководитель администрации главы, цу хана хинна кулгалхо ва из администрации главы, Зелимхан Евлоев. Тахан Зелимхан Евлоев председатель парламента ва. Цу хана руководитель администрации главы вар, сога телефон теха аьлар цо: «Бахаудин, Конституционный суде яздаьрг ховш да тхо, уже хьакхаьчад тхога каьхат. Дика яздаьд, вай цхьа хӀама дергдар вай цхьана. Вай депутаташ ба мехка, вай Конституционный суд я Республики Ингушетия, вай кӀезига боккхий ба юристаш ба, вай дерригаш цхьана дагадаьнна, жалоба кийчъергьяр вай, из хьай яздаь йола жалоба отозвать юрий, из болх оаха дӀачакхбоаккхаргбар хьона», аьнна. ТӀаккха аз дагаваьнна, боккхагӀчарца кӀезига дагаваьнна, сайна а сона нийсхийттар Зелимхана яхаш дола хӀама. Укх мехка парламент йоланга да, юридический отделаш йоланга да, Конституционный суд йоланга да, глава воланга да. Цар цӀаккха са керта чу хиннадац, пхи шера закон цар обжаловать ца деш латтийта ма дий, аьнна. Юхадаьккхар аз, отозвать дир аз шоай жалоба. Каьхат дӀадахийта Конституционный суде, сай яздаь йола жалоба отозвать ю аз, аьнна. Юхаяьккхар аз. Юхаяьккхачул тӀехьа пхи шу даьннад, закон латт, саго обжаловать даь дац. Из цар бе безаш бола болх шоай ханнахьа цу парламентас, главас е кхыболча бе безачар хьа ца бар бахьан долаш, укх ден тӀа Ӏокхаьчад вай тахан 15 километр никъ Ӏочубаьккха. вай долча оагӀорахьа 15 километр никъ Ӏочубаьккха, никъ хьанийсбеш латт. Посташ е мег йоах. Тхо цецдаьннаш долаш дола цхьа хӀама да, цу Сунженский районе главаций хилча, нахаций хилча, царна ха дезаш дар из эггара хьалха. Цу интернете вагӀаш волаш вола зӀамсаго, историк волаш, ший иштта къахьегаш, къаман къахьегаш вола, исторически болх лелабеш волаш вола зӀамсаго, цо из цига тӀанийсвенна, цо из сурташ даьха, цо из видео яьккха, цо из Ӏочуоттадаь децаре, из 15 километр Ӏочубенаш бола никъ мишта Ӏочубенаб из, шоана ца ховш? Мишта Ӏочубенаб из, цунна из хайна децаре, е ховш даьгӀац шо, из ӀочубоагӀалга. Аз йоах шуга, гӀалгӀай хӀанз тахан вай гӀалгӀай Ӏаьдалга йоах, укх гӀалгӀай багӀаш бола мехкага йоах, тахан вай дӀа а даха Кабардино-Балкаре 100 метр Ӏочуяккха оттае. Вайгара дӀадаьккха латташ долаш дола, цу оагӀорахьа латташ долаш дола вай хӀирий доазон тӀа царна духьал вай, вайгара дӀадаьккха долаш дола лаьтташкара 100 метр вай Ӏочубоаккхе. Нохчашкара вай дӀа а даха 100 метр вай бульдозер дӀатӀакхаьча никъ Ӏочубоаккхе, боаккхаргбий вайга? Вайга хатта дӀадала ма деза, вайга боаккхаргбий цар нохчаш, кабардинцаш боаккхаргбий, хӀираша боаккхаргбий, нохчаша боаккхаргбий, кхыдолча къамо боаккхаргбий, цхьан саго боаккхаргбац вайга. Вайгахьа 15 километр никъ Ӏочу мишта боаккх со кхеташ вац. Цудухьа йоах аз, ер хӀама шоай ханнахьа даь даларе, ер хӀама тахан Ӏотӏадена хургдаре укх ден тӀа. Тахан а ха я вайга. Тахан а ха я вайга хӀама хувца. Парламентага йоах оаха, главага йоах оаха. Укх хӀаман жоп да, мишта да хӀама, мишта денад ер. Саг йист ца хулаш хилча, кхеташ бац, укх мехка дукха кегий нах бах, дукха духьал къам да ер, доккха къам. Фу хиннад укхунна хӀама, хӀанзалца сабар даьд оаха, хӀама ца оалаш, даьгӀад тхо, шо йистхилар хьежад тхо, но болх дӀабодаш латт, болх дӀабодаш латт, хӀама меттагӀа даьнна дац. Шо оаха жоп дала деза укх хӀаман, шоана укх вопроса, укх гӀалгӀай мехка юкъе внутриполитически мел йолаш йола интригаш и внутриполитически мел йолаш йола вайна юкъе кегаденна хӀама дӀа а даьккха, укх хӀаман цаӀ уж да вай, дерригаш цаӀ уж да вай, укх цхьаккха саг къаставенна хӀама дац, гӀалгӀай берригаш цаӀ уж ба укх вопроса. Уллув оттаде, уллув оттаргда тхо. Новкъостал де деза, новкъостал дергда оаха, уллув латтаргда тхо массахана. Укх хӀаман жоп да, е хьаэтта долаш да, е хатар кхоам вай берашта дутаргдац вай. Иштта доккха нийса ах къам мохк дӀа а баьккха, ер юрташ дӀа а яьха латта цхьа оагӀув ба вай. Е вай, тхона, тхо кхувш латташ дола кегийча наха, тхона тӀадуташ да оаш хӀама. Тхона тхоай вӀаштӀехьа ца доале, дезала тӀадуташ да оаш, вай кхувш йоагӀаш течение, вайна тӀехьа боагӀаш болаш бола наха тӀехьа дуташ да вай хӀама. Е хӀама тахан нийсде, оаха новкъостал дергда шоана. Главайга, парламентага, правоохранительни органашка, царна ца ховш да ер хӀама или ховш да ер хац сона. Ер 15 километр никъ Ӏочубе нохчашкахьара вай цига хьачубаьхка, вай моттиг дӀалоацаш хилча, вай сенга хьежаш да вай, вай коа юкъе хьачудаьха, хьачубаьхка, вай арадахарга хьежаш да вай. Шоана ховш да ер, ховш дац ер, глава района ва яхача, Сунженского района ва яхачо, дӀа галашка цига цхьа тезет гӀулакха вӀашагӀкхийтта, цигача тезет дӀадахьа боахкаш бола кегийча нахага иштта тӀабехаш, царна угрожать деш, иштта къамаьл деш моттигаш яр. Ай, хӀанз фу деш ва из, глава района фу деш ва цигача, цигача Сунженского района волаш ва, из фу деш ва? Вай цигачара Ӏаьдал фу деш да? Вай хӀана хац, вай территори тӀа нах хьатӀабаьлча хӀана хац вайга, да, интернет чу важа цхьа зӀамсага ца аьлча, иштта мара хӀана хац вайна, вай территори тӀа нах хьатӀабаьхка бий, баьхка бац. Цхьа йоккха территори ма йий дӀаяьккха латташ. ШоллагӀа оагӀорахьа хьатӀабоагӀаш латташ нах ба. Хьанга хьежаш да вай, хьан дош аларга хьежаш да вай. Шоана новкъостал эше, гӀо эше, тхо да, кегий нах да тхо, новкъостал хьаоттаргдолаш да тхо, шоана эшаш дола гӀулакх хьадоагӀаргдолаш да, дезий тӀехьа оттаргдолаш да, дезий хьалха оттаргдолаш да, боккъал укх хӀаман цхьа йистеяккха, оалачо дош ала, вай Ӏаьдалга йоах аз, парламентага йоах аз, боккъал цхьа хӀама ала вӀаштӀехьа дале, е вопрос решить де, из сахьте вайна тӀехьа, вай тӀехьленна балингига йолаш вопрос я ер, цхьаккха хӀама ца оалаш хӀана да вай, берригаш нах хӀана гӀерт шоай территореш хьачулувцаш ба, узаконить деш боахк берригаш нах, а вай территореш цхьаккха узаконить яц, цхьаккха тайпа цхьа хӀама даь бац, ядаш территореш вай цхьаккха тайпа хьалоацаш дац, вай дай дац, вай лаьттан. Боккъал тха дехар да, из хӀама дӀадужаде аьнна, дӀаала аьнна, дӀайистхила аьнна. Дехар да тха боккъал, цхьа йистеяккха цхьа хӀаман. Кегийча наха ма яхар, ши кӀира даьннад из хӀама латта. Нах, хьо дӀа мел хьежача метте, интернете массанахьа дувцаш латташ да из вопрос. Цу хаттара жоп дала лаьрхӀа цхьа представитель вац Ӏаьдала. Е глава вац, е парламент яц, е правительство яц, е ховш ца ховш цхьа депутат вац цунах цхьа дош ала лаьрхӀа. Ай, нах хержа хилча, цар хьашташ кхоачашде дезаш, леладеш ма дий шо. ХӀаьта вай дийца дале, шо хержа деце, тахан оаха шугара требовать ду, хӀана аьлча цига дагӀаш да шо, моттигаш дӀа а лаьца. Из цаӀ да, шоллагӀа, тахан да, кегийча наха ховш хургда, да, маьждиге ухача наха ховш хургда, даюс да яхаш цхьа термин я, дийшача наха ювцаш. Тахан да ва из формально, да лоархӀаш ва саг. Цу коа, ам бакъда ший дезалхочоа доал деш вац из. Цун коа моллагӀа саг чу, фуннагӀа хьаде йиш йолаш ва, цун цӀагӀара моллагӀа сага фуннагӀа деш мегаш ва из да. ХӀана аьлча просто формальни да ма вац из. Из мо долаш да хӀама да тахан укх мехка латташ дар. Тахан да воацаш диса ков мо латташ да-кх ер. Е гӀалгӀай мохк бий иштта латташ ба. А тӀаккха тахан яхь йолаш бола кегийча наха, денал долаш бола наха укх мехкара из хӀама ла хала да, е из хӀама ловргдац, е тахан цхьан тайпара из хьабе делла, нийсача оагӀорахьа из Ӏаьдало оттадаь волаш нах, наьха га даьккха оттадаь волаш нах дӀанийсдергда из. Е тахан тхога дусаргдолаш да-кх из укх кегийча нахага, оаха из дӀанийсде дезаш, тхоай вӀаштӀехьадоагӀача тайпара оаха из, Дала аьннадале, дӀанийсдергдолаш. Ши къам вай дувцаш да тахан хӀама, е нохчий къама, нохчий гӀалгӀай къама юкъе долаш хӀама дац. Вай дувцаш да хӀама тахан незаконно, харцахьа, бокъо йоацаш, вай лаьтта тахан хьадаккха гӀерташ вола саг. Элементарно ши воша вахаш вола, ши воша бувал везаш ва, хӀана аьлча, мел цар барт бале, фуннагӀа дале, ший-ший ков хила деза хӀара сага. Из мо моттиг я тахан вайцига латташ яр. Цудухьа бокъо йоацаш цхьа доал долаш да хӀама хьачулацадари, из мегатари, из чакхдалийта йиш йолаш хӀама дац, Дала аьннадале чакхдоалийтаргдолаш дац. ХӀаьта бакъдар дийцача, е тхона ца хайташ, укх мехка бахаш бола наха ца хайташ, вай тахан Ӏаьдала представителаша чӀоагӀа дӀахьулдаь, е из вайна гучадаьнна децаре, хӀанз цхьа ма аллара, цу кегийча наха из фотографеш дехьа, сурташ дехьа, из гучадаьнна децаре, из хетара мел хьачубоагӀе царга хӀама ара лаьрхӀа, аргдолаш хӀама бац, вай латташ бола хьакимаши, Ӏаьдала представителаши. Ши кӀира ха я из дувца, вай лоалахой хьачубаьхка, 15 километр вай мехка никъ хьачубилла, цига эскар оттадаь латташ болга ховш да. Из ховш да парламента да, из ховш да главана да. Из хац ала йиш яц. Уж нагахьа санна глава, парламент уж ховш беце, уж дукха компетентни нах ба аьнна хет тхона цу моттиге баха. Значит, из моттиг йита-йита, уж шоай гӀулакха дӀахо дӀабаха беза. Нагахьа санна ховш баьхка баре, гӀалгӀай къам, гӀалгӀай мохк бехкаб аьнна хет тхона. Но ховш баьхкаб аьнна тхона тахан оалалургдац. Тхо кхеташ дац шун позици. ХӀана хилац шо йист? ХӀана даха шо? Ши кӀира йоккха ма йий. Тахан цул йоккха вопрос яц укх мехка. Лаьтта 20 километр, 15 километр лаьтта дӀа а ийца, лоалахой Ӏохайшаб яхар. Нагахьа санна вай граница вай лорае могаш деце, мала государственность я вай яхаш дагӀа вай. Вай граница вай эггара хьалха лорае еза.